Kia ora mai anō rā, tipitipi ana te rongo ki runga kōtui pāpori mō te kaupapa nei mō Tohu Mārau Tohaina o Wheako Pai mō te Reo. He kaupapa i whakarewahia ai hei pāpare atu i ngā ngākau kawa ki tō tātou reo, otirā hei urupare atu i ngā whakapae a te tangata hītori Pākehā rā, a Paul Moon i roto i tāna pukapuka Killing Te Reo Māori. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Morene te whanau, this is breakfast. Kua kotahi tau a Jack Tame e whai ana i te reo Māori. He oati nui nōna e noho tawhiti ana ki New York i ngā tau ki muri. When I came back here at the start of last year I just started doing some little once a week courses and trying to practice around home and have the old flashcards and that sort of thing and I mean I can't speak much reo at the moment but uh, yeah I'm really enjoying learning. Kua hau te rongo o te kaupapa Let's Share Good Te Reo Stories i runga kōtui papori. He urupare ki ngā whakawhiunga tao ka tahi, he whakatairanga i te reo Māori ka rua te ito o te kaupapa. Tēnei mea te Let's Share Good News Te Reo Stories, ā, tino āhuatanga pai tērā ki a au. Nā te mea kei te puta ngā kōrero ātaahua, e, mō ngā Māori, mō ngā Pākehā, mō wai ake rānei e tautoko ana i tō tātou reo. Nā ēnei kōrero i hahua ake te kaupapa nei i runga kōtui papori. If the language was a patient, it would now be on life support. Me te aha mā te whakahua tika i te kupu hei tā Jack Tame, ka mārama. We do it for English, after all. You know, we don't go around pronouncing English words incorrectly just because we're lazy. We, we all make an effort with English, so I don't understand why anyone wouldn't with reo. Kei te whai a Tame i te reo Māori ki Te Whare Aronui o Tāmaki, ko te reo ōpaki me ngā kīwaha tōna tino. I was playing backyard cricket the other day with my mates and um, I smashed my mate over the fence and then I was like, me he te, like a boss, and uh, aheha um, for hard. Yeah, the slang is probably like a good way for a lot of people to embrace it, eh? Engari he aha tōna pae tawhiti? Through my job, I'm used to speaking to lots of people, but I'd love to get to a stage where I felt comfortable speaking on a marae. I think that'd be really, really good. E whakapono ana a Jack Tame ki taua whakataukī, mā te haratau ka mātau. Te Okiwa McLean, Te Karere.